Iyo, iyo, ado apo, Pak? Oh, Pak. La ilaha illallah, Pak. STNK. Astagfirullahaladzim, Pak, dak katek, Pak. Identitas lah, KTP, apo. Aku ni nak pasar situ, Pak, anak aku nak makan. Oh, ya Allah, Pak. Kalau ndak ada, sudah.